Sa nova chi Abbanoa at detzisu dae su bintisete de jannàriu de tancare s'abba una die eja e una nono, est ponende in pistichinzu sos dechesete comunes de su 'e Nùgoro interessados dae su provedimentu. Cando mancan duas chidas, sos sìndicos de su territòriu sunt traballende pro minimare cantu prus possìbile sos problemas a sos tzitadinos. In Mamujada, su sìndicu Luciano Barone est in pessamentu mescamente pro famìllias, pro sos prus minores e sos antzianos. Su sìndicu de Orane Marco Ziranu faeddat de dramma. In Nùgoro sunt sas iscolas su problema prus mannu. In Fonne puru, Abbanoa e sos servìtzios tècnicos de su Comune sunt traballende ma Daniela Falconi, sìndica de sa bidda e presidente Anci, est nechidada e iscunnortada a su matessi tempus. Pro totus est una detzisione, sa 'e tancare s'abba a dies càmbias, chi at a pacare mescamente sa sotziedade civile. Su casu Todde at trobuscadu sa polìtica regionale a pustis chi s'Ufìtziu de Garantzia Eletorale in sa Corte de Apellu de Casteddu at notificadu a su Cussizu un'ordinàntzia de ingiuntzione chi pedit sa decadèntzia de Todde dae cussizera e duncas fintzas dae presidente de sa Regione. Unu casu mai capitadu chi dae una chida faghet discùtere sa polìtica e unu pore de giuristas. In sas deche pàginas e in sos sete puntos de s'ordinàntzia si cuntestat a sa Todde sa rendicontatzione de sas ispesas in s'ìnteri de sa campagna eletorale de jannàriu e frevàriu duamiza e bintibàtoro. Eris sa Procura de sa Repùblica de Casteddu at apertu un'inchiesta e pro como nemos est iscritu a su registru de sos indagados. Prevìdia pro sa chida chi intrat una convocatzione de sa Giunta de sas eletziones, suta sa presidèntzia de Giuseppe Frau. In s'ìnteri est arribbada sa cunfirma chi sa presidente at a faeddare in Cussizu, gai comente ant pediu sos cussizeris de minoràntzia, ma petzi a pustis de su depòsitu de sos ricursos. Sa presidente, in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta, at decraradu chi est lezitimada a andare a dae innantis e sa maggioràntzia est cuncorde, mentras unos cantos esponentes de s'opositzione diant chèrrere de torrare a andare a botare. Sichin in Cussizu sas discussiones supra sas prioridades de afrontare, prus a notu s'issèperu de andare a dae innantis chin sa riforma funtzionale de sa sanidade o de discùtere sa prima manovra finantziària de custa legisladura, Cuntierras chi bi fin però dae prima de su casu Todde. Custa chida est cumintzadu s'esame de su disinnu de leze supra sa riforma de sa sanidade, chin s'auditzione de s'assessore Armando Bartolazzi, in prus como bi sun sas dudas pro su benidore chi ant ispintu sos cussizeris de minorantzia a pedire una finantziaria tecnica, un'ipotesi botzada deretu dae su presidente de su Cussizu regionale Piero Comandini. Galu però non s'ischit cale at a essere su provedimentu chi s'Aula at a a aprovare. Pro su Movimentu Cinque Stelle sa prioridade est de sa riforma funtzionale subra sa sanidade, ma sa maggioràntzia no est de acordu e puntat a s'aprovatzione de sa finantziària cantu prima. An detzisu su corrutu tzitadinu in Su Masu, ube est naschia, e in Santu Sparau, ube istabat, pro s'interru de Francesca Deidda, sa femina de barantaduos annos morta in maju dae su maridu, Igor Sollai. S'interru at a esser cras manzanu a sas deche in s'oratoriu a curtzu de sa parrocchia de Santu Bustianu in Su Masu, pro permìtere a chie totu lu cheret de saludare a Francesca. In totu sos palatos pùblicos e sas iscolas sas panderas an a èssere a mesu tretu. Sa citadinàntzia, sos commerciantes, sos imprendidores, sos traballadores autònomos sunt invitados a suspèndere sas atividades in s'ìnteri de sa missa pro partecipare a su dolore de duas comunidades intregas. An a èssere in medas sos sìndicos de s'àrea metropolitana de Casteddu e sos rapresentantes de sas istitutziones regionales chi cras an a andare a s'interru ca totu paris cherent cundennare cada forma de violèntzia de gènere, unu fenòmenu chi rapresentat una ferta aperta pro unu pore de comunidades e pro totu sa sotziedade sarda. Sa memòria de Francesca, sutalìnian sos comunes de Su Masu e de Santu Sparau, depet èssere un'iscaddu e un'apretu pro sichire a traballare totu paris pro fravicare una sotziedade prus zusta, rispetosa e sicura. Lunis sero sa Procura, a pustis de ses meses de cando an acatadu su carasu, at dispostu de lu torrare a sa famìllia, ch'est istada depositada sa relata uficiale de s'anatomia, chi at cunfirmadu su chi fit essiu a campu de sa relata de s'anatomopatòloga Giulia Caccia. A Francesca l'an morta chin oto marteddadas a conca in su divanu de domo sua e at chircadu de si difender sena bi resissire. Pro su maridu, ùnicu indagadu in càrcere dae primos de trìbulas, chi at cunfessadu su delitu, ant dispostu su giudìtziu immediadu. S'at a deper presentare su bintises de frevàriu in Corte de Assise in Casteddu pro sa prima udièntzia de su dibatimentu. In Siniscola est emergèntzia òrdine pùblicu. Oje, a pustis de un'annu de fogos e atentados, sa prefeta de Nùgoro Alessandra Nigro at adobiadu in Comune sos amministradores pro lis assicurare chi s'Istadu b'est e at a abarrare a costazu issoro. Sas istatìsticas ufitziales faeddan de trintatres mezos brusiados, est a nàrrere belle tres a su mese, unu cada deche dies. S'ùrtimu fogu, postu a posta, est de su trintunu de Nadale e in prus atentados a meres de aziendas ediles e rurales, dannos e irrobatòrios. Siniscola est connoschende tempos metzanos a beru, chin sos prus de bintichimbe chilòmetros de costa, ue s'acatan ispiàgias bellas meda, galu non s'ischit su proite de custa violèntzia chi, de sicuru, no est de profetu pro sa crèschida de unu centru chi at potentzialidades mannas. Su Cussizu de s'Òrdine de sos Abocados de Nùgoro cunfirmat chi dae su trèichi a su binti de jannàriu no at a fàghere udièntzias civiles e penales e mancu àteras atividades giuditziàrias. S'obietivu est de mantènnere arta s'atentzione supra sa situatzione de su Tribunale de Nùgoro chi est patinde una carèntzia de personale grave chi impedit a s'abocadura de traballare chin profetu e trancuillidade. Lorenzo Soro, presidente de su Cussizu de s'Òrdine, at sutalineadu chi est una protesta netzessària, non petzi pro apretare sas istitutziones, ma prus che àteru pro informare sa citadinàntzia, chi nd'at a prànghere totu sas cunsichèntzias. Pro mèrcuris de sa chida chi intrat ant convocadu fintzas un'assemblea pro cumprèndere a ite puntu est sa situatzione, chin s'ispera chi s'arribet a isòrbere sa chistione cantu prima. A oje, a banda de su presidente de su Tribunale nugoresu, Mauro Puxeddu, chi s'est impinnadu a isòrvere su problema de sa carèntzia de personale chi durat dae tempus meda, s'abocadu Soro sinzalat s'interventu de s'assessora a sos afares generales Maria Elena Motzo chi at dadu via lìbera a assuntziones novas picande dae sa gradatòria de laore, chin sos òneres a gàrrigu de su Ministeru de Gràssia e Zustìssia. Su percursu est longu meda, at sutalineadu Soro, e pro nois no andat bene. Nos amus a impinnare pro dare rispostas cuncretas a sa sotziedade civile ca cando non funtzionat sa zustìssia est cussa chi patit de prus. No at a mancare petzi Luvumbo cras contra a su Milas in San Siro. At a mancare fintzas Mina, chi s'at tròchiu su pede in su primu tempus de sa partia chin su Monza. Ma a dispetu de s'assèntzia de su colombianu, unu de sos menzus in difesa pro su Casteddu, s'iscuadra est animosa pessande a sa partia chin su Milan. Sa bìnchida de dumìnica chin su Monza at torradu àlinu a s'iscuadra de Davide Nicola, chi cheret sichire a balanzare puntos. Tzertu su rivale no est de sos prus masedos. A pustis de aer bintu sa Supercoppa italiana, s'arribu de s'allenadore nou Sergio Conceição at mudadu su jocu fachende bìnchere a s'iscuadra duas partias in fila a pare. Pro sos pro sos sardos sa formatzione est sa 'e sèmpere, bator bator duos e in porta b'at a èssere Caprile pro sa prima partia chin sa maglia de su Casteddu. Sa Torres, a pustis de aer bintu sa partia chin s'ex prima in classìfica, Pescara, est pronta a afrontare dumìnica a mesudie e mesu in trasferta su Milan Futuro, iscuadra zòvana ma bene organizada. Sos òmines de Alfonso Greco an a jocare in sa 'e tres zorronadas de torrada de su campionadu de Serie C chin s'obietivu de ghirare chin puntos importantes pro sichire a abarrare in cùcuru de sa classìfica. At a èssere una partia difìtzile ca sos òmines allenados dae Daniele Bonera sunt tertzùrtimos e depent balanzare puntos pro ch'essire dae sa zona isparègios. In prus sa Torres non podet contare supra su capitanu, Gigi Scotto, chi at su pede fraturadu e at a dèpere abarrare fora dae su campu a su mancu duos meses.